Uksa markata juk'ampi yatiyäwinakampi sarantakipuniñäni. Viacha, doble vía, akaxa El Alto, Viacha, Viacha El Alto, llusq'ataqxixa nayra pachatpachawa mayitarakïnxa. Ukatsti autoridades municipales irpirinakapaxa niyaw lurt'ayasxarakini, kunaymani irnaqäwinakampix sasaw akhamata yatiyanipxaraki. Delfín Mamani, alcalde municipal Viacha markata yatiyawayiwa, suyt'asipkatapa Asamblea Departamental apsuñapa mä kamachi, amuyt'asa wakisispati janicha concesión tuqi lurasiñapa doble vía El Alto Viacha llusq'a thakhi. Jan ukaxa gobernación thaqhakipuniñapacha wakiskiri qullqi aka qhipt'ata proyecto laqanchayañataki. Kunjamäpasaya nanakax munapxtwa jank'aki lurasiñapa aka llusq'a thakhi sawayiwa Viacha municipio irpiri. Este proyecto de ley apertura dos posibilidades: ejecutar de manera directa o ejecutar vía concesión. Entonces, a los hermanos viacheños, al municipio, le interesa que este proyecto se ejecute bajo cualquier modalidad. ¿Cuánto de presupuesto se requiere en total? Estamos hablando de un presupuesto de 400 millones de bolivianos, ¿no? Entonces, de ahí el 10% corresponde al municipio de Viacha, el 40% corresponde a la gobernación y el 50% al gobierno central. Sinti wakiskiriwa lurasiñapa pä llusq'a thakhi Altupata markata Viacha markakama. Kunatix aka thakhinxa janiwa sartañjamäxiti, sinti phuqhapunïxiw auto k'añaskunakaxa sasaw mayt'awayi alcalde Viacha markata. Esta vía año tras año se está prácticamente consumiendo por la riada que se genera paralelo a la avenida. Por otro lado, ya es realmente muy pecaminoso para el transporte.